Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w postępnym dzielu naszego pomysłowego kalendarium. Mamy 8 tydzień roku, od 19 do 25 gromicznika. No i mamy też tyle ciekawych wedle mnie wydarzeń, o jakich wyrtie rzeknąc tyle słów. No i żeby nie przedłużać, mamy 19 gromicznika. W 1807 roku, no to rozmaice se podywy, to w nocy z 18 na 19 gromicznika te są 200 powstańców z Wielkopolski i Mazowsza, a też 500 żołnierzów armii generała Michała Sokolnickiego z warszawskiego księstwa zaatakowało Słupsk, gdzie tworzyła się preska partyzantka. I w tych bitkach zginęło około 200 Polichów i 50 presaków. 20 gromicznika w 1454 roku przedstawstwowie prestiżowego związku zwrócili się do króla Polski Kazimierza Jagiellończyka o włączenie ich ziemiów do korony Królestwa Polskiego. A w 1657 roku 20 gromicznika umarł Jakub Wejer, załóżca gardu Wejrowa, a też Wejrowski Kalwarie. 21 gromicznika w 1444 roku w Kwidzynie powstał preski związk składający się z rycerzów i mieszczunów pres. A w 1945 roku Czerwona Armia zajęła Czersk i straciła przy tym więcej niż 1100 żołnierzów. 22 gromicznika w 1460 roku to ciekawe wydarzenie, bo wojna między mieszczunami Szczecena i Stargardu, młerski handel we wpływie handlowi. No i Stargardunowie zaatakowali most celny w Szczecenie, no i zabili przed tym 6 ledzy, a ci ledze są wcale do niewiele, mimo że to było to samo państwo. W 1734 roku podczas wojny o polską sukcesję w latach 1733-1735 ruskie wojska zaczęły obleżenie Gdańska. W 1785 roku podpisano konwencję, jaka kończy trzyletni konflikt między Presami a Gdańska. No i on zaczął się tak poprawdze w 1772 roku, kiedy Gdańsk chciał stać w Rzeczpospolitej, a nie przejąć spod panowania Presji. No i 24 gromicznika to mamy tyle wydarzeń osobliwie ze średniowieku. W 1188 roku papież Klemens III wystawił bulla, w jakiej uznał, że pomorskie biskupstwo słycha się bezpośrednio apostolskie stolice, a nie metropolię w Gnieznie. W 1343 roku 24 gromicznika zawarto sojusz pomorskich książętów Bogusława V, Barnima IV i Warcesława V z polskim króla Kazimierza Wielkim. W 1389 roku królowa Margaryta I, córka Sambuera II Liderszewskiego, z wecyża króla szwedzkiego Albrechta von Mecklenburg, no i dobywa nad Szwedzką. W 1397 roku usadzony został Związek Wieszczurków przez rycerzy krzyżyckich, no, później pomagał Polichom i polskiemu królowi w dobecim nad Krzyżykama. No a w 1969 roku MS Batory, znany wszystkim Wekrand, wrócił ze swej słynnej podróży Rize przez Atlantyk. To wszystko na dziś rycza do webzyrani słychani w przednim tygodniu.